Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au toa le tai au matango fio le asolulu o mati, lua se fulu male fitu lua afe lua faa. Whaafitai tele ile atua ila upule wha soifua, wala wha imai le leile nei tai au fau. Whaafitai fo ili soifua tulu ile mamado le atunu e meise le malosi. Mawhai ona whaatino ai whaiva matiu te maasani ai le mamado a Samoa. Ia so taitasi, whaafeiloa i atua i susunga i au na tofia le atua i so se whatatapua. Laua fionga pate le Marcus Hazelman, le taitai ona matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Sunga le whaafeanga inga le Mount Samoa vi ingo le atua, Reverend e sau asora vi ena le ana, ma le whare tua ia upulasi. Sunga le toi ina le taitai o le kalesia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione tau leota. Pasta vi sita felava i amosa ma le whare tua ia vai ta masoali i. Pasta soninga solofa ma le whare tua ia whaavae. Sunga le toi ina le kalesia la mo sato e fuata ina, Reverend Tele tausanga ma le whare tua ia matau aina. Senior Pasta tau loli ma le whare tua ia Arieta. Pasta whaatiri matulino si Samoa ma le whare tua. Pasta ia feta se kali ma le whare tua ia Susana. Reverend Awatama Tawhaeono ma le whare tua ia Katenari. Pasta sanga le tula epa ma le whare tua ia Whai Upu. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Pasta ainu u mori anga avi isawa inaya. Ma le whare tua ia Saipeti. Tama malolo manu malo ia muli anga telesoti ma le whare tua ia Potofou. Pasta tu au pepe. Misa ma le whare tua ia Siliana. Le pa ia o ahainga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga di tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au hua. Ma le lau niu na sae lua.
Le afio whaatui to whale ula la au namatasi, ma upu ia te ole motsa, tā lofa lava. Le Maleifua mai o le au mamano sa tātou mālo i Samoa, ila na fionga le tui a ana tui ma le li whano va le toa so ala uvi le lua, malo masiofo, me se le fionga le taitai sili, taitai o le vaenga whai e puipuia ia, tawatanga Samoa, lau susunga tui le epa au e lua fatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono, Dr. Sailele Maria le ngaoi ma le faletua e mese o tupu mai e le vaenga whai e puipuia ia tawatanga Samoa. Malo fo ili soifua manuia ila wafionga le profesa o le tofa manino. A o le fo mai o le tamao ainga Dr. Afualo luanga laufa a moe tauloa manu wut salele ma le faletua e mese o tupu mai e o le tautua Samoa. Le fasalauta o le ainga sa tu mafono. Le afionga ile sao. Le o tasua tele. Le fionga fo ia fui maono manuseni tu fele. Ma le faletua ia sua Vivian Perfem tu fele. Ia manuia fo ifai ngā malolonga i Amerika mo o lua mātua. Le profesa lango so ifua maloloina. Dr. le ausa to le afua tupa i sa mau take nā seri ma le faletua. Malo lava le tautua atu nuu. Tatou lango malo si mai hawa i le afionga ia lilo fotu wa manu. Ma le faletua ia baby Britain ma le nofua halo good morning. Me se le fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia moli ma le nofua halo i sini au setadia. Fionga ia le manu ma le faletua ia fafangu le alamisa ma le nofua halo mai melepone au setadia. Ma lol so ifua manuia i le au sina si o tatou watu nuu i naitama ma tina matutua. Tuila e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta. Ia mai se fo i le. Fionga ia alofi po le patu ma Viena. Nanai whaumui nao le ana tupu fia ma le faletua. Ia moa nanu good morning moa nanu Miti Edward. Ailini tipa ropeti talo fatelesia se kolasi tika to'o. Fereti funga. Le tina matua iao lele matapula, ma lor so ifua manuia se ma lo fereti funga, so vale faalava au tio inu ese Paula Peng, Selina Aling Nahil, Elisabetta Maslin, Maria Akiao, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe si itia epa ngalua fisau foi e se tatamala, to o amatayo maruloto matangi vila wano, longo ipule peleti to iloa faatan, ma lo lava so ifua manuia ia te oto tina matitua. Tatou por kalame me se fo ile fionga ba sili fiti furisia inu etele ili fa so tau mamata. Nga fo pula salua tele Mosma Susana. Susunga ia Felice tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofua halo good morning. Lau fili ia rona fai ngafa ma le faletua. Sunga ia to alima pope ma le nofua halo. Tapua i le fauma pepa, papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Moe mahalo tani elu tito ma lua timu, fale tangoa i Farani Swan ma feo taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma le tausia a Tina. Lolo mataua ma Pauli ului ma le. Fale tua ia ngā fosfulu. Pali i tele buangu tuti a puna olo tango ma le fale tua. Whanaea upo le vavawai i ma whaamalu. Mati malanga o ma, good morning se Yuli ali ilangolango. Fatia lofa povi se Yuli, marfalitua ia fale ula fatia lofa. Saipele kome ma ano fale, tuala tau uma le lua ale sio mulipola. Silia la e o kene ma le lovi Pertes. Mata utia sa ngala a peru se asom Celestina. Tu au pepe yo se facetema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tau etia tafua sua maroini. Sua penitito malaine le atatipi, RJS, TV upati, Ross tuile tufunga vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona V.T. Smith, taufa iula me kingi le au pepe lome, ma lore soifua manuia lome, pea fo itupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina, tanga loa tase sa matai a Miriama, falana ipupupani pasa fa apoi ma le faletua, tau finga fui maono ma Diane, le talenga ia tupai fa salafa tapua i kuka le tausi ma le ai ngā lii. Ti o sa fa atonu ni umata good morning, mau salafa manuia ngā luengo le nei aso mau. Atali na pati o le stawa a heni au tanga vaia,
ono sa itu whaanatu e te maulalo Praise Silangi Aieng, Krite Almatangi, Jacinta Vitaliano, Toitu Simati, Fuala au Manao, Whamanuia lea tua ia te o tauti nā la iti matina whiololo manuia fo ile tō waso, Petonia Salele Veni Kuva ma Anita Siliva le wii ma peta salua fina umoni, good morning, Muripola Mose Maria Ulai, Fono i moana langa aia pele sauma, le susunga ia ko lisi le ota ma le whare tua good morning, tō sulu ngau ngā tau mati elivema whaumu, Lucy Pautalo se wanunga mamali umai, tawa fesili amitua na imalisi, na mule ulu e sera li fau mati umalu malaya, pero tiso moe vau, sunga ia whale ali o tu mua vili anau good morning, le vave ma Monica Pale Smith, afa Malao Brown, vaya ma Janet Lang Shu, whanaya tia savalinga ma le whare tua, a matawhai a Vito Yosefo ma le whare tua, moto sa ngale tautu ma Anastasia, tupuola anau Perenise ma le whare tua, whanua fau maulalo, turo maulalo pitone, po a mailo soifua malolo ina, la unu na ile vau tele wepi masita, fionga ia tu i whaasina broken tau vau hido, mes fo ila fionga ili wharitua ia mapuni tau vau, Piwiva, good morning, lofi posi a moa pe lua marosita, matafeo ra mota Hilton, faumui na po we sitangi lima matania, ulungia vai luanga se upule, niu male kaume valo ia pasui, muri vai male tausi, Valai Felice Ioane male ai ngali i talenga ia le fau wa tu uanga se ata leipen male falitua ia Lisa Solema good morning awa tua Julia Leifi ma lor soifua manuia ma se fo ile susunga ia taila fa alua male taus male falitua ia litasi manuia ngalue ngole nei tai au taila pe fo ile sunga ia Yosia ma Jenny Savila Ta ateo fatia lofa good morning, semilona maunga, mainu woti, vaina lepa Kate Jelson kuka good morning, tifa fatia lofa good morning, ya mese de tapua inga le kalesia Catholico Samoa e ruti hiyo, fitalenga le fale fitu lio vori tufunga male tausia na atia manuia ngaruengo le neitai ao Leo ma natia pe fo fitalenga ya liu ngatale to fale taulangi ropeti Stuart to le foa le fitalenga ya ono fia na uma mana ya male fionga ya sula desi male no foa halo ya mese fo tamata ile fale tua ya Elisabetta ite tamauso good morning tau manu pepe sopo tafia mali itonga tuki male fale tua ya peka paka tonga tuki ma lor so ifua maua ila fitalenga sa mau le atinga ngayono so li tamali itimani sa mau le tausima le ainga hali ya mesfo il mafuta mai lungo le apio falling ale matou autostusi sieni se loti ese good morning Melania ai ono moala good morning ya mesfo ya maunga tafereti malo so ifua manuia tiolui ya manuia lo waso fa manuia le atua ese tala ulu malo lava le so ifua manuia le malu a pelu Ioane ia manuia lava lo waso fa pe fo ia sine we e pati puni mata fa manuia le atua le nei tai au sene we Arieta sa fiu good morning ma lord soifua manuia sa moa ma lo lava le soifua maua pe fo i ani moana afoa ia fa tai le tusi mai Ivy Levy fa manuia le atua i lo waso fa le tua ia fa alua kaula good morning fa alua Brenda Mawingoa ma lo lava soifua manuia ila ufionga le faltua tangaloa tawalo fania ma lo lava soifua maua Ana Mulitalo ia fa manuia fo ile atua ilo waso mo kesita lo tomau fa manuia tele le atua le nei tai au pe fo I malu fale vai Herbert Nonu fa manuia le atua tipa kai hau ia vi ia le atua le nei fo itai au matango fie. Pe fo I fa feilo ia tu fionga ia moangu tia sailo falaniko ike nasio ma lo lava le soifua manuia le fionga ia to o matayo ma lo lava le soifua manuia ia te oile tina matua ma lo fo ile fa tai fo tusi mai Loretta manu toi fo manuia lo tai au fa pe fo ia fui maono na oia sione
ia whamanuia le atua mafuta mai Gembra, whaftaitele lava, a matawhai a Vito Iosefo, whamanuia le atua a matawhai, mesefo il faltua, and my best Joja leau, whaftai mafuta mai, lungo le tātou api o fōlinga, ia vi ia lava le atua le nei tai au mātango fie, ala tātou oise vi ingo le atua tātou te whero sipi ai, sanga whaafo iai le whaamanu, le vi inga, ma le whaanetanga o le whaaftai, i le atua, ono le nei tai au whaapopo le whaitaua whaai o le o aso lo tau soifua, ia o se ola fo i au nanga nei, Mike. Te tolu minute o na tāle o leitu la e fitu I sini au se tālia
e fitu le taiao ma lo lava le soifua manuia nisi o le mato o tustusi lea fatu a mafuta mai a Harvey Hay ma lo lava fa pea fo i Rosalina faletui manu ya Rosalina faletui manu su e fa fetai lava le mafuta mai lungo le tatou apio folinga ya me se fo i a Paulo Ioane le tu a mafuta mai tauti muli anga tele sina sua ma lo lava le soifua manuia le nei taiao pea fo itole a fo e Sarah tu Maleifua le fo mafuta mai e lena ese ia le atua Willoughby Smith fa pea fo ia Mac and Lay Soti le to a mafuta mai tu pai matuna fatuali itala taina ia fa tai lava fa manuia le atua ile nei fo itai ao ia te otou kua mafuta mai lungo le tatou apio folinga pea fo i elena ese ia fa manuia le atua i lo waso ia ai tatou te le i o atu i se vi inga o le atua mo i latou o lo mafatienga se ngase o le tino ia ai e maali ele mea fai mai e ia le si kama o le makungu e maali ele mea fai mai e le kama o le makungu ea o leo te faitau atu i lungo tusinga a pepi. Mea leo ke fia tele faitau tusinga a pepi wa le ai ma se se tusinga a pepi. E tau nuu uma masa uma mea ie tusi mai ai pepe. Ea o atala ua o faitau atu nei i le tusinga a pepi. Fa pealan tusinga. Ua ofae e la ulile i le taavale, ia malefale, ia ato ai male se fulu afe, ia mole wo atu au le pese so o ia ato le fua. Le tamaititi lea na whaapea na o whaatasi ma tu au lea si tamaititi si alo le atu nuu lea o tausa ilia pea po o aina maliwai. Ia lea lai pese so o hei ato le fua whaapea o le tamaititi lava lea e mawai le tonu ma le sao. Wa tamaititi lea na moli mawai ia lea maua mai le moli maua a le tofa fine fo i lea o le tofa fine lea o tu au lea na sa whaataltala noa mai fo i o i le TV fo i le kama lea o lau mei ia lea la na whaapea sa o ia tu au mala na uo i le pōlea le tamaititi la lea pisa so o ito lea fua a maua tamaititi lea ia ua maua a toa le awol paipa a le mea la ua sa o ile kamar makungu e maadi e le mea o leo te va ia tusinga pepe o Sam fo ile ingoa o Sam fo ia le suafa o si tamaititi lea si alo lea o le atunu lea ta ua nei o le ua tu au lea na la o ilea po ta la o whaatasi lea po Lono winga e fōlinga mai. E tolu Sam o le tātou wata. E tolu Sam. O le Sam lea na mori mau pepelo. Ma le Sam lea na si i le whala ua maliu. Ia, ma le Sam la lea le tamaititi la lea pese so o aito lea fōa. O le ua tu au. Ia au lea fō i la o tusi mai pepe. Wha mai o Samuel, o Sam fō i le ingo o le tamaititi la lono winga. Tolu Sam ole ata lea a lea e whapea mai tu singa pepe. Ia wa ofa ia i la uli ia Sam lea le ua. Asta mai titi le ua maliu nei le tau sa idia po o aina. A whaia manuia le mea nei. Ia o te ofa atu le sfulu afe. Ia malau ta avale. Ia whapea fo i malau fale. Ia ole mea fo i lena o whaalongo i fo ia whepulea i le o tautala o ta ua fo i le saunoanga a lea fo i le whaipule le ia whepulea. A manuia le mea nei, taute manuia uma ia la uli. A whaafewhea le sila whanga atia le atua. A o ke ofo, o au te ofo. Whai mai fo i o Samoa e whaavai le atua. E mo i ai isi
isi fo i soli ngā tū la fono ua mawhai po le pepero la ititi, po le a o lea tu ai ngā soli tū la fono ua whai e nei vaenga, sole. Kumono winga makua mo i ingi a mawhai, mo i ingi a, winga le upo mo i ingi le kea i le atua, le ai se popole le sila whanga le atua, ai whai lava nei tau pulpulenga, ia le ua, whaasalau mai nunga i pepe. O se mea e whai mai ai pepe, lunga o penga te whailangi. Ki fia lava i whaasalau nunga lau le tio, langa o mea sa o ala e whai mai ai pepe. Ia malo lava pepe, malo whai o le whaiva. O lau tau longo lava i le longo puia li ina o le mamano le atunu e ala i tusinga. Ia o te fia lava i wha leo o tusinga. Le anga o le toa tele o nai mātua il porkalame le mao te Samoa vi ingo le atua. E le haini lato Facebook. Ai fia lato e wha longo i tala i le tautala. Le alau te fia i lava. Wha sala lau so se mea e te tusia mai. Ea wal wha fonga anga o nai mātua. Le anga o le afo isa pisa i lava to le afo. O le uo atu au a maua mai le ua tu au. Ia ai whawhetai a le afo ua utari tonu ua maua fua le tusi mau bepi. Ia o le tau matalanga na. Ua ofo ia i la uli le. A manuia le mea lea tātou te whauina. Nea le mea lea tātou te whauina. O ngā i ale ala i le pule le mali ua tamaititi lea. A manuia la le mea lea. Ia o te whaia lau whale. Ia watu malau sifulu afe. Ia toi whai malau taavale. Ia o talalna le tusi mai ai pepi. Lono winga ua mau ai pepi le mea olo o iai ia. Si tamaititi lea o na o nei ma tu au le napo. Tonu fo ia ele ai se mea e wha e lilo e le mawhaina le whaalia. Ia o lea ua whaali lava ele atua ia i lona taimi. Ia ai tātou ia longo puia li ia tu lava le mamalo tātou atunu. I mea nei e te tupu mai Samoa. Ia ai mahalo lava fo i le tapua. Mahalo le tatalo ia te oto mātua. O lea fo ina whai mai fo istase o ua whaalongolongo atu fo i o ile. Le ala leo lava le ana au mai ele mori mau pepelo a Samuelu. Lea wha apea ua tautala mai na whai por kalame le ali i leo pio vaoriku. Ia wha apea mai ua lua i tu, ua ese le i tu a fia me. Ese fo i le i tu a ala auri, ia kālo whae. Tālo whae le mea ua o ieiso tātou watunu. Ia o le mea lava lea i whita fua i le awhionga i le taitai sili maana taitai inga. Ia o ana taitai inga na manu pui a isi o tātou watunu, mamanuia a isi o tātou watunu. Awa a kele kuka, a kele sifi. Ia ua mule kuka, ai a kasi ale sifi. Ia oka mangongi kuka wa o le sosoania lea, me sosoania lea, ia o tūlanga na. Ai Mike, a mai se vi ingo le atua i momoli atua ia lo faanga mo i lato o malava o e o lo mafatia inga se ngasa o le tino. Tau mia i le falaefu ma le apurpurusi o tō whanga. I so se maota ngase. Mai se te tonu o maota malawa o lo tau si eli so i fua ngase. Tama, tina, o uso o tuangane. Mai se lava ina i whanau pele. Tau ia ina ianga le lei le atua whaivavenga. Le atua tali manao. Le atua na te le tu la fua ina o tātou tangata. Maua le mahalosi e alai. Au na ngā li i matama i tausi soifua. Mawai le mahalosi a te o tau o e o lo mawhati a pia inga se ngā tino. Mai se lava i le fionga i a whaumuina. Le alali au vai tono le maotanga se ngā se Westmidi sini au se talia. Le fionga i a futialo lutena faleono i tono le maotanga se ngā se Mount Rueti sini au se talia. Mai se fo i le faletua i a whaamusu lutena faleono i tono lona maota malao, ai tono lona maota. Ia manisi o le mamalo le atunu e le o i maua atu i le baai. Whaamanuia tele le atua i a te otou. Lango maluina o tau ta otonga ti ngā. Maua fo i le fia e vi i ai le atua i so se mea e o mai a te i tātou. Ia me se i la atou e o lo mawhatia i le loto leanga.
ma le loto ele lea ma le ita fua isi uso a tangata, wha manuia le atua i o tau loto, maua se loto mamae. E fia fio ai le atua, ina ua o tau ave e sea le loto ele lea, ma le loto palapala, ma le ita fua. Ia, Mike. Yeah.
12 minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai nisi o le tātou au ainga. Lea fatua mafuta mai tātou apio fōlinga. Mi se fo I le sunga ia se iuri le matua malaya. Ia malo lava le soifua manuia. Talua ile mafuta mai le fionga I tapau whaasina ia tole a foa. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa I. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le itu malo. Le na tu ina atu ia o le tonu mai pea. Whaululunga o le ainga malo si vane fo I lau futalainga la ulu o le taulau niu. Ia, o le presidente o le kalesia Katoliko Samoa ruti hio. Malo lava le soifua maua le neitai au tole fua pe ukau sau fo loka maaditi. Ole mele ye nga kolua Samuel ole ata. Nga kolua Samuel ole ata pe ya ka o solo pu e. Le fa pe mai sa Samoa. Ole ata sala ole na ba wa tu New Zealand Samuel semble na ya le o toi fa fo I Samoa tole fo. Aftai lava nu aftai foi le mo foi de nei avano ataua tato toe mafuta foi lungo pea ngalo ea ia e mo pea na o fatu lau le fio da nganga pa ia de nei tai au ai nu ia se foi de pa ia la silasi o le tato malu le tato au fa fonga me se foi tupu mai e o se tato watu nu ia me se foi ia fe ngona totofi le tua so se mea lo fa pena no mo o tato maftanga malo soifua malo foi lange malo for soifua no yeah tatu tau fai fa malo ile lo fa maleanga le yo le tua ila o fionga I te pau fa sina to le fo nei tai au matango fie ia ai te lo le ata wo sa o lo le malu tai au pa fai wo ready tato ora ele Samuel le te fa no tuai ele ai o le sa o sa o sila ina atu I le whaafonga mai ana I ta mama tina mātua. O leana o whaitau tustusinga pepe, tustusinga pepi, whapea mai pepi. Ia ua ofa e la uri le se fulu afe. Ia ma le tāvale, ma le fale. I le kamaikiki, te lofo le kamaikiki le ke pese so o ia o le woa tu au le na ta ua na la o fa tasi pole I de pole an tu pole fara bela ia o tamai titi la na o le fa mai pepi nei o a le fa mai nei sa Samoa na maua mai New Zealand la wa koe ave Samoa a wana o faitau fo I tu singa pepi fa pe mai la pepi na o fa la ia skam e la uri skam mai kikile a fai ai manuia fa moi le ia e ke maua mea ngā le pengo ulau akua a mea la le o atai o leo foi ko o sam fo ile ngor ka mekiki no ngowinga wale lua la sam pe ona e sau no ia a le la wa tonu sam o wala nga sam fo ile ngor ka mekiki le telefon wale van tato su e ai el Samuel sau wale van tato su e el Samuel le na bala awia ia le tua Samuel ia batu o finale a eli mai tu hari tu maro lo le ma tu mo le ia pe fa lua ia batu lo fa mai lo le eli vai tu va la mai lo Samuel na fa ia sau no mai ma after lai mai lo ia lo feta lai mai ia fa funga fa lo ngatu lo o ia na ia mena la vutu o tele le vai fea sau Samuel moa ia sau Samuel lua e te tonu la tonu tu spai ma ia Samuel moa ma Samuel lua Samuel tonu la le la vutu tana noa e sa tanto sai tato tatalo mole mo Samuel tonu wa tonu Samuel le ola mo le file mo so tatu no wa monta te fai foi ona fa atalia tu la wa fionga ta pa fa sin wa fia fa leo atu na tina mata mama tu e fenga talta po inga fenga talta talo wa no fo talo lava le fa na ita mama tina matua alo fangia si o mato malo Samoa ya o le nganga la finale Samuel mua
ia mal Samuel e lua pe tatou tonu le fong pa ia le tu wa le tatou lunga le malu fananga ia le Samuel tolu la e le o ta ua mai e te taulan tatou tatalo mo Samuel tolu o le mafuanga le tatou tatalo ia mai la mi o tonu le tu wai e le fa pe fu tu mama ina le ti Apollo ia me ainu o la foi vota pena le ti Apollo ia pe fu le na e saunua ia o te le ana mai ia tele na tu langa na ona o mea na ia na o mea la va fina le o tatou whaalongo ai ia a tautar sao tu lau lava pe a mai la mi tonu le tua Samuelu le ona wha maonia le o na whamtalanga a teimi nei ia mul whafonga anga le tunu ia o mea nalo o maua mai o le teimi la ve sau noa ai ia le Samuelu toru le ainu ia le teimi o na wha maonia mai nei mea o mai ve vesi e le tunu mea le tatou tatalo ta mamatina isinei ia tali wa whaina lava ia talua ia nei vesinga Painga ti Apollo man mai le. Ya, pero tala tu na inu ye ele se me ne e fo le roto manga al me memori faftai de tua wa ana le mo mai. Ya, o le fo fa Sofia ta to e ta to te talta no. Ele mai o le tua mai va se o fa va ya sa valinga inu ya la tatu ai foi peto e fia foi la fa poponu mela lunga suma to I lungo la matua I a to la vai de atoanga o le sa no mo vinga la tatu donde ya Samuel no vinga sui amico le la pe se tu langa na wa foi fa fo nga tamama tina ina uta pa fo ia de tu langa ia langa dem faina maru falanga nga pa ole maram lamba to la le wo o ta so mata ku ko fai ka kala kele o kalinga idea ia manuel malu tai au to le fo fa tai la vai no ia o te mi foi ne pa nga ta wa foi ta to maftanga uso matu fa fina ia keliso ia wa foi se upu falanga nga wa ta to matu tausi ta mama tina matua o le aso la ne le aso losu malfitu ma sina tolu lua fe losu malfa o le afa mawina e fore nei maru whalanganga. A wa foi le topa ia ma to mamaru. Ia leanga I duma so soani mo tatou aso whapena ona whatea I le aso ma le aso. Tatou ta pena ai. Lea o te toe whawhirai foi le fio le nganga pa ia le nei tai au. Le Maleifua mai le soifua maua ma le langi maina. Ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tuaro tatou tama. A toa ma le lio Yesu Kiriso lo tātou alii, ma lo tātou whaola. O le tātou tuspai taula mo le nei aso. O mo maile le mua kronito, o lo nam tau po suma 5. A mata na whai tauina mai I le 5 suma le whaangata mai I le 5 suma le 7. Wha mole ainu, pen whaina whongaina, le whionga pa ia le atua. Pe a ofu fo ile nei tino I uwane I le tino o la pea. A ofu fo ile nei tino oti I le tino le oti lava. O na taunu ua ile o le upu wa tusia. Ua faa umatia le oti le manu malo. Le otie o fea o iai lo manu malo. Le otie o fea o iai lo tui. O le tui o le oti o le anga sala lea. O le malosi fo I o le anga sala. O le tu la fono lea. Ai faa fetai le atua. O le na te foa ina mai de manu malo ia te I tātou e ala mai lo tātou walii o Yesu Keriso. Whamanuia le atua I le whongaina o lana upu I le nei tai au. O le tusi lea na tātou whaitawina I lona whai upo I 5 suma wha le a tātou whaasoa ai. Pe a ofu fo I le nei tino I wale I le tino o la pea. A ofu fo I le nei tino oti I le tino le oti lava. O na taunu uai leo le upu wa tūsia, wa whau matia le oti I le manu malo. I le whai upu lea, o loa mai se whiau tā ua mo I tātou, ma se fesili. Se pesili e mai e whafo le atoanga o le tātou whaasoa. O le pesili la whaapea, o le a le tāua o le sāuni mo le oti. Lea whaiwa tātou loa le vai asu sāsidi. I le vai teimi nei o le whamana trina
o le maliu ma le toe tū o le tātou li whaola. Ia a lewa mai e le tātou mta upu, tātou te whaasoa ai, o le ale tā ua o le sauni mo le oti. Ia wa tātou iloa le mananga whaatupu o Iesu. Ia wa tātou iloa foi le whamsinonga Iesu. Ia ma le whaasātaloina o le tātou li whaola. Lea o le ato e whamanatu ma whamanatu pea. O le ase tā ua o lo woti tā pena pena. Po le tātou mau o lo o langiina, o le tā pena penanga mo le tātou malanga sā. Pea le tele temina, whapena e o na wato tātou langona, tā pena o le tātou malanga sā. O le ase tā ua. Masani an tātou whaalongo pea tu whaai, lau whai tō wha, ale tuspa ia. Te mana tua e foi se tasi foi o tai longa. Le karesia, ka koriko na fionga ia mosinyono matialinga. Sa ia tā ua i se tasione ia launga, e se tā ua na o whalongo ai, ma hola i pēa. I temi uma, a e loa ola, e te loa foioti. A e loa ola, e te loa foioti. Whamaile tusi o Filipi, lona mtaku mo mua whai polusu matasi. A wā o loo wola wa ia ke liso lea, a loo woti o loo manuia lea. O lona winga a e ola mo ke riso e te loa foioti i loo manuia. Nei tusi ia mai le fionga pa ia lea tua o loo whaamawina ai, e whaamau tū ai le tātou whaasoa. O le pesili la le nei, o se pesili matua sili no tā ua i le tangata whaatua tua i le tua, iai oe maa, ma tātou uma. Tā ua le pesili, tā ua te le pesili. Ai se ame tā ua le pesili. A wā e le ai lava se isi o tātou e ola pēle ni o langa, iai ale temi tātou te oti ai. I ai lava le aso, i o mai ai le wala au pa ia le tua ia te oe mau. O le tā ua le nā o le pesili, mo i tātou le nei tai au. Ia awa le fefe. Pe ia le pese le ftua au matu, ia tia ia le fefe. So ia le faa vai vai. O le isi foi manatu, e pongi sā le oti, e tāua tele lo nofo sauni e oti, e malama le ola, e tāua tele ma te tau ai ona e ola malama, ma e sauni e oti malama. Wato tele au tātou e oti pongisa. O nai mawhauwhaunga i o lau whaito wha, whautotanga loto, tangata o ta ua o tātou taitai, o whaiwhi au. Te reo temi lātou te launga ina ai, le mai ngai whafo, o mta upu sidi, malangona wha filosofia e tātou te mawhauwhau ai, e ola i tātou wanghanga, whaatua tua i le tua. E mawhai na whaapea ifo, ola i aso uma a tonu o lau waso muri fo i lea. Peiwhi o ne, tātou te tartanoa ne, tātou te leiloa le te me umar tātou pokalame, e a ngā i atu tupur whaalablave. Lea iei le tala lisi to ina te mantua ai, so se mea te alu e muri lava le oti a te oe. Longo winga te lua whaawo ma le oti. Mena e tā ua e tele, le tātou whaasoa, ia tātou malama le rei, mo le tātou tā penanga. E tele lava tala le tuspa ia e winga e puu msa saa le o langa nei. Tele lava tala le tuspa ia e whaapea mai ai e puu msa saa lo tātou o langa. E mo mia tele ai lo tātou saunioni ma tā pena o le ola e whavavavu. A wapela e puu tātou o langa msa saa o tātou taimi. E mo mia tātou tapena msa unioni.
male i loa ma le silafia. A o mai le oti, ia tātou maua se oti, malamalama, pei fo i Iesu Keriso. Na fia o mai lava Iesu, na i loa lava Iesu, le teimi o la ia whaatino ai, le taulanga e tasi ai afe mai le tua. Pāpena awhai tātou. E tele lava tāna le tuspaia. E sea o na tau o tātou mawhawhau o whiawhianga o le neo langa e pūpū. Ia, sea mawhawhau sesi o whiawhianga i e tātou whiawhia e pūpū. E le tau ai mawhawhau tangata. Ia po aso maro lo ua wawe na uma. Pau ane me tau wane mawhawhau o le teimi nei ma na o le teimi nei. E le o tūtu atu le loloto le tātou tilo atu luma. Sea tau le tātou mawhawhau i le teimi e te oti ai. Ua tumu le tātou siusio manga i whawhita auli ma whaalawelawe whawhuasei. Mesia le newa i teimi. O tātou vai ai le oti i taimi uma mai tū uma. Tātou te whaalongo ai pēr, ma tātou wa ai lungo o penga tu whailangi. E le asa le whaiva. Le maliu. Ma le oti. Le tāua le nā tātou whaasoa. Whaamausali ma waa ai. Le tātou tāpenanga. A wān tātou malanga saa. E tāua tele le fesili le nei tae au. O whena le mea le a tātou no nofu ai i le whawawau, a wā e iei le teimi i tātou te whioti ai. Le tāua lea le tātou fesili. Leo tātou fesili le nei tae au, ai loa ola, e te loa fo ioti. A le fesili la, o whea lani mea tātou tine nofo ai whāwau, wā e iei le teime wala au mai le tua. Tasi nā vāenga tā ua i tū ato le whesiri. Ia tātou malamalama ai, ma to tō te tono tātou loto. Ia tātou sawa vali malamalama. Mea uma tātou te whaia whi nau ma le malamalama. Tātou te oe susulu atu le malamalama o le ami o tono le tua. E to tonu si o tātou atu nuu, ma meo lo tutupu mai ai. Te mana tua ina, le moli mau, le lua i moli mau, a le tātou maota sa movi ingo le tua, le sunga i a tau ofe, ina wia moli mau ina, lana moli mau e te atu ai. I le moli mau le sunga i a Samuelu. O te mana tua ina, le upu lea na lafo, e tau ofe e teu pēa, i no mawhauwhau ma umana tua i pēre nei tamari. To le foa, wa o mai le malamalama. Le alawa tātou wa ai ai. Le whaasufianga o upu, ma mea fo ina mai e le tua. Whaasufia e lana whanau, wa o mai le malamalama, e wha malamalama uma ai mea ia e vesi ai. Ia, e toa tele ata ngata e le fia whaalongo e le unga o leo langa. E tau lau le unga o leo langa i le iasisi inkalesi ai. Pe fia whaalongo i le oti. A wafo i e leo se mta upu mana ia le oti. Ioi, e le iasisi inkalesi ai. Pe se mea whina le matua e pe e whodina mai a wine tara noa ne yo o mai ati oi. E le māneia le mata upu li tō tele nau tangata. Ai ao na tātou manatua o le oti, o le upenga le nā satani, o le mea fo le nā e whaifoi, e isi tangata le whaupunga lea, o le oti lava le taunu unga lea. Leo tātou whanongonongo, o nisi tangata whaasara lau si o tātou atunu. Wa fi nau o le mwhai, o na wha mai lo lea, o le oti al tau unga o mene. Ia leo tātou malamalama tātou whaasoa le netai au, le tasi nā au penga satani.
Ai sea, ona wailoa e sa tani wana le mawhaia se mea. Ona lafo leo leo na o penga ni na. O le oti, o le tasi lea o wala sa tani e faa fefe i tātou ma faa fe numi ai o tātou mawhauwhau. Pe a tātou fea ngai ma teimi whainata. Diti o fo ia le upu wha mawhana whana amu ia e wha noa noa a wae wha mawhana whana ina i lātou. Sile mana i o whata oto Yesu. Wae whainata ne mea. E au mai a Yesu le whaarotanga i tangata uma e tali tonu i e te ia ma o le mafua anga fole na ua whaapea mai ai le fionga pa ia le atua ua whaa o matia le oti i le manu malo. Ua whaa o matia le oti i le manu malo. O le asuia e ke riso le olanga ua whaapongi sa aina le angsala ma o le a au mai ai le oli oli e whaavavau le anganga. Pe a o ofu, pe ofu fo ile nei tino i uvale ile tino ola pea. A ofu fo ile nei tino oti i le tino le oti lava. O na taunu wai lea o le upu o tūsia. Ua whau matia le oti i le manu malo. Ta māma tina, manuia le tāpenanga mo le malangsa. Nei tai au wane o tātou fefefe le oti. Pe yo upo Paulo, o le ola ia ke riso, o le oti, o lo o manuia le whaftai en u, mo le avanoa, wha leo e foi se mawhaunga whalanganga, a wā foi na ia tātou mātua tausi, ma le mamalu foi uso, matu whawhina ia ke riso, whaftai lava. Malo, tai la wafionga le tapa au whaasina, mo le malu tai au, le nei tai au, wad whaafonga anga mātua. Whaamania te lele atua, ia te oe tura foa, ma ua pealo mālosi a wata pena penanga o le mālu tai au. Ia whaatau nua i fo i lea vaenga ta haua le tātou pokalame, mana ia fo i whaasoa le nei tai au. Ia i poto e ola, poto fo i e te oti, poto i soifua, poto fo i e te maliu. Ia whai e o mai le maliu, pe o mai fo i le oti e tele i tā pena pena. Ia na tau nua i leo le si whai i le si. Toi ina manana launga. Ia ua whai nei la le maule ana i sau no ia nena o whai tau ina to le fua le o tie o whea o ia i lo tui. Ia ngalo loa le koe inga po le ale si mele soa. Ia whai mai lo ma whau lo le toi ina le oti o le tui. Ia wha pia mai le toi ina le tunga maue. O whea o ia i lo spuni. I o le mele maua ia o e pea whai e. E le tapena ina le maniwa. Sauna, le ai nasi se le whaupunga na. E le whapea le o tia o whea o ia i lo spuni. Le o tia o whea i suo makipi ia na tu whātu. I o mena e a mai e fo i le nganga whina. I tato mafo whau. Ia mawhain tato wola malamalama. Ia tatu fioti malam lama foi ai. Mike, ia a mai se vi ingo le atua e. Salani ai foi la na fionga pa ia. Ia fa ngā solo pe el tatu po kalame.
Toe luas fulu minute o Natale o le itu lai malu sini au setalia le vi inga matangofi o le tua tapena ina le waipese Katoliko Samoa mai fale se la uta pe o no to sila mai mo mai ai ia au fatalia fo il so ta inga male ata no al tele sa Crichton ia e toi fa sila tu le fa silanga le mo America Samoa e faia le tau whanotanga i le aso toona i le maota o pese tau i maota i pe te sauta i le maota o sunia i pe te sauta whaafsotai i a pese tatia i le numera 2525555 po le whalitua fo i a Margarita Smith 252 valutasi lima fitu, lua lima valu, valutasi lima fitu. Ia po le falitua ia vai o le alofa, lua fitu, lua tasi fitu o iwa, lua fitu, lua tasi fitu o iwa, fasi silanga lea. Ia mo ilatou uma o olo alala, mpapa au i America Samoa, ia tau whanotanga na e whaia i le aso toona i nei, i pete sauta i le maota o sunia. Ia wale tapena pena ina o tau wha moe mo le aso mo le vai aso lea i le aso lima ma le aso ono i pe ona ato whaina tau wheloa inga ma le taitai sili ma le vaenga whai pui hai a tau tangata Samoa. Ia a whaila e whaafonga mai i America Samoa e tele o iai le mafutanga lea ia maua loa wanoa e te asiasi atuai pe te wala au fo inumera pe ona fufonga inatu ia wafo ilo malama anga i le nofuanga o lo whai ai ia ma susu ia e te wha mau popo ia ma e fesua soani fo i lato tau mawhainga ia walfa moe le wheloa inga le vai aso fo ia ma le tamau so tatou HRPP ia e me se fo i le vaenga wha upwhai ma lo lavai ma futanga i America Samoa wha mau popo ia me se fo i nisi o lo mafuta mai New Zealand te leo maua lava sau ticket i le Fa moe le fai ai New Zealand i le aso luas fulu ma le ono o le masina o Aberila. Ia bala awa e peso ta ia enisi o le HRPP i New Zealand. Ia wasau ticket o elea mai le HRPP only. Ia pe te bala au mai fo i le maot Samoa o di ingo le atua mo nisi wha matalanga. Pe a fai e te fia awai i le maftanga lea ma le HRPP mai Samoa i le fionga taitai sili. Ia manisi ma whaipule o mo le HRPP. Ia wafo i tatou tala noanga i lea po ma whātou mawina i wha moe. Ia vi i ai lea tua ia te o tau uma ona o tau lango ma losi. Moli fo i whaafitai tele i le whetalainga ia namulau ulu e Sarah Liu Fau ma le whaletua ia te umalu malaya. Ia mo le fesoasoani le au malanga le maot Samoa vi ingo le atua mo New Zealand ma watau aoina le 50 tāla i le aso nafi. Tau aoina le 50 tāla i le aso nafi. Ia whaamania le atua i lau talainga na mulau ulu e Sarah Liu Fau ma le faltua ma le tausi. Ia me se fo i le whaapopoina mai pea o le tātou au malanga. O le tātou au malanga lea mo New Zealand. Ia whaatai fo i lea fo i wa tusia le suafa o saia tole afoa na uma mana ia awafo ile fia malanga atu whaatasi New Zealand mo le wha moe le New Zealand whaatai o le alawai whaopopo mai pea ia le tātou au malanga le New Zealand ia mo le sila fia ia le astona i le la sau nei o le astona i muri laval na o le tātou wha maupopoina o tātou tiketia, ia mamomoli atua i loa i New Zealand, ia le tātou tupe whaiu mo le tātou laulau ia wa uma o na whatau mai o i New Zealand, ia wafo i tātou whai ngā malanga. Moli whaafitai tele lava ia te o tau, le lango mai tātou por kalamenei. Ia sanga whaamanuia pea le atua ia te o tau, whai lava i te fia malanga, le whai ngā malanga nei, ia bala au mai ia tātou malanga whaatasi. Ia wālea wha moe tātou no whaatasi foi. Ina ia whaafai ngofie tātou whewa inga whaatai lava. Tai foi, foi toi titi mai, uma mai le lau lea mai
a le HRPP a malosi a le Blue Heart i Queensland ia le to titi lava tai lava i lau fionga i le faltua a Katerina mo le wha maupopoina mai o le tō lau le wha tai lava le wa o mai tau se le ni le fionga tapa wha sina ia to le foa ia i fo inisi o wha fonga mai New Zealand ia tōru lava ta to ono lava ta tau le e le i tongi mai tātou lau a tātou no foa ia a umaloa le astona ia tātou no foa ia o le mutaanga foa nā o tātou no foa ia ai whaatai lava le soani mai ia a o whaatalia le fisotai atu i le fionga le ata noa te sa e momoli foa le whaamalo ma le whaatai le fionga i le lo ia sili o le tātou si o tātou malo i Samoa ia whaapea foa i lona ofisa ia i le matala fo'i ma da o faitau fo'i pe umalwa ia solena te aneina o faitau ai i le e se tasi fo'i o tamali o tātou atunu ua mōlia i le au maia le o fuala au whaasaina i tono tātou atunu e ano na mamafa Maleifua se lau kalama ia no winga o mitua te le lava o le package lea na au mai pe a whaatusa le iwa se lau kalama no inga o se mea te le tele ia mataulia foi ia tu le ua fualo ua mamafa ia mawailo le o kalama na iwa se lau ia ona moli ai lea o le sui o le tamali i lea i le whaamasinonga whai eilo na whaamasinonga ia ma au mai ai ia le whaasalanga mai le whaamasino e na o le tolu awheta la e totongi e tamali i lea i tusai Maleifua se lau kalama lea o fuala au whaasaina na ia au mai a peita iane sa whaita le Italia ina e le afionga i le lo ia sili o so tātou atunu le whai unga le whaamasino lea pe ia o lo au le whai o le whaamasino te le imaua tere a o leo na molia ia o lona suafa matai o pesfea ia lea la na whaitio ai le tusi ai le whaamasino sili e na te le talia ina ia le whai unga ua au mai ia i le tamali ilea o le whai unga e tatau o na whale pui pui pe i lava ua lape le sila le whaamasino i lana whai unga ia wana o le tolu a whetala ai tatau o na nofo sala i le whale pui pui e le lalo ifo ma le ono tausanga le umi e tatau o na nofo sala ai tono le whale pui pui ia mori e le whaamalo ma le whaafitai tere la wafionga i le loia sili mai se o lo ofisa ona o le mataala fo'i ia fo'i tu ainga ia o ai fo'ingi la au whaasainga i whaapalipui a o ingi la au whaasainga ua ngao sara kupe ua mawata no ia talua i lea ua so tai mai ha ia o le whaamatalanga na i tātou i mai Samoa tātou nei talafo mai Samoa ia wafo i lau whaafonga mai tamā matina mātua talua i lea atatanoa ia lea se tau so tai atu ma tau so atu tātou atanoa te sa ia wafo i ne ana lipoti mai Samoa i mea o lo tupu le atupu tau tupu mai Samoa ia tasi nā mea na tupu i Samoa ua umala o na tupu mea na ua whamele whai unga le whaamasino ia mai le talia ina i le tamaitai loia sili ia masalo o le ato e ilo le se whaasalanga mana ia e tatau ona tu ina atu i le nā tamali i tu sai malona au mai au whala au whaasai na i tono le atu no ia o le lipoti mai fo i Samoa whai o le taungata o le soifuanga ai o le mata utia o le ngaoi le lima tango ese le mea e o lua lava le taungata o le soifuanga ma le lima tango ese ua mafia fia ua mafia fia i totono se o tātou atunu ia o le nei lava e tau le nei lava e vevesi o le nei lava e sa ili tupe le si vaenga o le vaenga wha upu whai le fast la e whioa i solo mo pekoro solo sa ili lato tupe ma manuia o lato uaia a inga na o lato ia o le nei lava
E oi le atunu i le taunga tahar soifuanga. To e oi le atunu i le maoa e le maoa e ole ngoi. Ea, o le mātou whale i moa. E le i whaia se pā. O nei e eina isi a ainga. E le ino foia o latou whanua i moa. Ia, te le i mana o lai e whai se pā. O nei e whai si kele fo i pe a ka wha apāto o tasi. Wahala au mai nei ia se watali o lono. Se ma, se alo whaia. Au mai ia se kupe se i whaia i le pā, ua makua, ua pepe umai a tātou ta i whau. E wha. O wha o nai nei tangata fo ia leanga ua matua maa losi lava le lima tango ese i Samoa. A o lo o se o kama i pausisi lai i momo. O ke fia i e toto wha, e toto ulu. O le mātou ainga fo ia. I mātou whale ma se o whāna. Ngā mua whai e le mako maumanga. Ia, au ke koe fo ia ku i lisi fo ia, u saunga u koe fo ia. Sori, ule eise mako maumanga. Au wa maumanga, wa maumanga solo atoa mai e mako kua o i sale ko maumanga. Sale e ngila ko maumanga. Ia, ngō whākula lau whanga, se mako i koule hanga kele. Mai le wale inka ko maumanga, ama ika ko kia pura lau whai mai e ia maumanga. Ia, ono le mahalosi la wara ngā hoi, ma le mawhauwha. Ia, o te tō anga fo ila e koko mo meo ulu fo ia fua la ititi, ia fua mawalalo le ulu. Wai tele ulu, ia mawarulunga, ia alfala vela. E ngā hoi tangata, ia ia ona o lea ia se pā, ia lono winga. O ke koe whaalongo kulo wa koe o ia, le poro keki fo ile le unga ia la ko pā fo ia wai, i ongo kau kumwhairo le whaakau mai maa o pā ngā ai. Se i pā i fo, il matau whale, wale atatano. Ia, te lawa inku? Ia, o le te mine, ia, ele i mau malawa atatano te sā, te le lope e sime ua le. E fso tai tu lava le, visi mai a panipasa u taulu wa mole lava po mau se avanoa mo le malanga i New Zealand o te fialu i le malanga to le foa. Ia, panipasa u taulu, ia, le lava i maua le avanoa, te le lava le avanoa. Feitu si mai lona le nanu umera e te wala au atu wai. Tātou malanga whaatasi ai, tātou au malanga. Ia, o le whaamtalanga nā mai Samoa i so tātou watu no upele. Whai o le taunga tāori soifuanga a o le ngaoi. Ia, nata tilo atu fo i lunga upenga ta whailangi. Waka fasi mai fo i isi ka maiki. Ma whaakake kia i lunga le awala pe ia o le kolosi le i pe se ngai apia. Talo whai a Samoa, ma le mea ua o ia i tole foa. Ia o tūranga lawana lo papena no whaasolo mai. Pe a le mwhaina fo ia le whawhitauli ai nu. Wal whawhitauli le o lo tātou alalanga i pea. Ma tātou talo. Ia awane i tupu mai. Ia lera wa tupu mai. Le o tele lawana whaina ai fo ia tātou te mine. Ono lea. Ia ono le tātou lava whinau atu. Ia esial mero o iai. Risi me tāua whina le ai nuri ono whanongo tuai. Pe o le ua lua ia whainga malo le wai te mine. Ua lua vaenga. Ia ua lua vaenga. Ia ua lua whainga malo. Ma tau lia whaina o le ewa silina whina na tāua. Le ua vala mai atau tau le leia. Le whana e whanongo o whapea wetara noa mai nei o whamasino. Le la le ua te nei le loia sit. Le te minei e tu sa foi male unga na fai e les famasino por sa ole ai no por tu sa ole tamali ina ia au mai le iwa se lau kalama o fuala au fasa ina ai au mai lona i unga mai le famasino ia ena ole tolu wa feta lai toto te e la famasino e te tau wa ela sila al famasino. E ta tau ona no fosala le falpui e le titi fo le ono tau sanga tole a fo? Ia peo se ata tau ane na. E whaanongo mai e sa tiu la nai unga le na fai. Le le tau i la nai unga le na fai wa malepe e whaavai. Ia rera u fai isi whamasino.
A whaila lo wana le ina e le whetau le unga le whamasino le wa mai peo le wa sau no e nu. E whapena umma le wa ai o le atunu umma le wa ai atu le atunu i whamasinonga na whai e sa tiu. E le whetau. I le mele e sau runga e soli whaavae, soli tu la fono. Ai, whao ngape. Whapena whaila le unga le wa whai e le whamasino le. Ano a ura le whamasino le. O ai na tusi mai, o sa tiu. Fei e fai mo moala nai unga. Aua le fai mai fua ia te au fai na nai unga ne na fai. O le se se. E ma fai na o ia lava e fai na sau to e whaasao. E whaafento e whaasao. Whamawai. Pauana la wala e whaasao ai. O le whamawai. E whapena nan tūnanga ne ne. O le ra wa mai nai wa o ia pule. Ia leo whanona. Whapea o le whamasino e whasi unga whapena. O le whaasao mo moa lo unga. O le ai muli tai le unga le na fai tina lava na le fetauvi fa nga lava ia le lava tu ne le loia siti o le mea na sa tau na fai la mitanga sa tau na tu lai mai foi le loia siti e la mitanga po ai lava o no le fa la velave to le fo o le taimina matau le foi la ngale sa tu la e loia sili sa ia malu ese mal fa masino ia ai tu la mai lo le matau le foi na mana o allo ia sili e fai le unga le se ai tu la mai lo fia me fa mano lo man lo ia sili ia le la ia lo ia sili le wa ia nei to le foi le la vale le ngalue sia foi tamali o le tunu to le fo la vai tatau la vai ia le me moni mal fa maon ia e tato o onga me o masailinga le me tona inu talon tu lai me folo sili nei to ia na vai e le ofitau ili me le tupu mai te tau lava na su le fai unga le fionga ia satiu ona na o meia le tupu mai nei a fai lawa fai e famasinonga le famasino le se unga fa pena le lawa te elo ia sit e te tau lava lanto e fo itu fa pe o lo ia sit toi foi tu pete pale mia petea pe fai la me tu po tato pale mia te tau lavan toi foi tu o ia mori ai o lo ia sit dana me la tu po mate mine o ai na la afisi o ai na la fasavali o ai la fa tutu ia le lo tatu va vai ne ia le wo so me ne e tasi al tara famsino le fa mo mori fai mo molo fai unga e te tu sa fai unga le no fai e se fai unga le no fai a vai se e tu sa le mele na fai vai o pole a feo soi mai lunga ta nuai de fasa o me nei wal me moni ya ai no e le se si fa pe ta to te fina vale lem ta up ua fa maunia me ua fa maunia o mana ave ua fa maunia ai fai mai mai si wa ya le na wa mai ya o le ta ilo ye po fe o se to fa de tu o via a fai o se na fai mai famsin sidi eu levo se ia famasino yo me monia tatia ia tatu tau tatala e winga o mene le sa o le da versa paso mai nu da sa foi faso mai foi mamado le tunu ele fetau ia pa ngelan mene na foi famsin city ele fetau longo winga la e da tau anto e foi tu e fasa o mene wa le fasa o mene o me ia la muli foi famsin e wa na fa famsin fe vai e au te so po mai le mena pe se sofa mai le mele fa momoli le hanga le foi sa ye le ngole na fai le muli ta ye foi ia mato ia tu langa nei le do ye sidi ava pe foi e lo ye sidi e tu si foi o fa sin sit fa moli joy e le ma fai ona tato vo pe dungole o le lenga ia na o ta dia tu no mal e sa o le afina le me o fai lo ye sidi Alea so fina ngano tele foi ile lua fai nga malo le ko yene e selva nga lauli e selva nga fiame le so fina ngalo ide me utula me ia le wani ni mai bo lua fatu tu e ta wana tashi de fatu tu le tu ma fatu tu ya sata Mato dia inu ele ma faina e au ona ni atua se dua ele ma faina e au ona ni atua se dua o le upuna ma le fiona pa ia le atua e tasi lava le atua e te au ona a faina wa lua vaenga wa lua foi fatu atua e tasi el tangata tasi lava le atua e fatu atua ele lua ni atua te fatu atua ila
mantua fo'i le saunoanga polifitalenga mo lio ole na whainunga le pokalami. Mo lio ole na maliu mai nunga le pokalami me tātou talutala. O mo lio o ana whamatala mua. O wain maolo o la uana ana le fast. E ana le fast. Ia o la udi le ai. I lea lawa tātou wawa ai atu le teimi nei. Ia lea walua fast. Ia po lua fui whātua tua. Lea nā le sau nei la uli ia whamai o ia pule le. O ia pule le fast ko e pule le government. Kusa ia pule le. Ia o te whai atu. O ia a whapea. O ia pule le fast. Ok. O ia fui e pule le kāpoki. Ok. O le tūnanga nei le kāpoti la le pule lauti. Le ala o tupo le vevesi. Wa matau lia wa inu. Awa mai walua vaenga. E walua whai atua. Nā le tasi lava le mea o te loa ai le suafa alua atua. Le suafa tāua lea le afioanga ia po tasi foi o tupu mai o le atunu. Suafa le alua atua. E lua atua. Le maua le tala fasolo pito le. Le mele ne walua vaenga. Walua whātua tua. E se le matanga. Ua wailua hina le atunu i whātutuanga. O e whātuatua i whina le ia fia me. Ma e whātuatua i halauti. Ai le o la ua ni akua. E le o la ua ni atua. O vaenga whaupwhai. Le ba ai lai e whaupunga lo waru nei. Ia wepe walua. Ia. O whea la le atua. Whai fo i whātuatua i le atua watas. Ia. Le ala wata vai nei. Koe titi nei tōru. Wa o manei whātuatua le atua watasi. Au whātuatua le atua walasi. Longo winga wasi le nei man tōru. Wa e wawai nei. E se ale wahenga tamaitai palimia ia fia me. E se wahenga Ponifasio. E se pon wahenga lauti. No inga lai e se ia wahenga whātuatua ia fia me. Tamaitai palimia. E se wahenga whātuatua le wapako. E se pon wahenga whātuatua ia lauti. Ia, e matalia la o lauti, o King Pelo. E mwhaina whapea. E se wahenga whātuatua le afionga le sao whapito. Ia fia me Naomi mta afa. E se vaenga e whātuatua ia tuala Ponifasio uapako. E se vaenga e whātuatua ia la uli o le pongsa. Ia po King Pelo. Ia e whiriwhiri le atunu. Ia tia ulawa ia ma le whātunanganga ainu. A whai walua vaenga. Ia o le teimine le ao le maro. E tasi lava le suafa le tonu o le whaavai o le tunu. Na o le swafa o le atua tolu tasi. O le tamā, le alo, ma le nganga paia. E tasi na e tolu o na swafa. Fie loa ala po o ai e le vai ngā lau, le whatuatua ia lau. Anto le fo. Wana o tangata e fie mana o mea e... Mea ai. O tini mwhaina o whapea na o tangata... Na ngalote vai atu vai ngā lauri rei ei ki a kongo. Ia ele mana o men, ele mana o men ki a kongo. O lo vai ele ei au au. Ele mwhaina no tautara tūnanga nai nu. Na pawal mea, lo whātūnanga mai vai ngai. Ia, o te noa lava o le vai ngā whina le Ponifasio. Ia, te doa e adu ia fia me. Ia o la uri le wa tu mai nei le teimi nei. Ua matua tu mai lunga au o ai. O i wa tau nuai le upoltus. Wa tu atu fua wa mamasangi. Ia, e le ngata nei le ainu. Tau pesi whamam naman tau pua. A lua loa ni atua. E tasi ale atua le tona le whabai. Nau le atua tonu tasi. Le iei le upu le mei la tau whātua le tua Samoa uatas. Uatas. Ba ai la oe mo mea whawhau. E ne ai ia ma se me le whaaria. Lea wa ba ai ai i le Maleifua la wai ai temi nei. E ne ai ma se la tau mea o whai o sao. Mafua mai. Ono me nei. E tinana whametu la whono. Au te whai ngoa ina se mele ngoa. O te tau mamaina. O nana mele wene, o tau mamaina le atua e tono Samoa. Le watani e si atu nuwa, me whamai fwiri o le whaatua tua le atua. Le alau mafua mai, o ni swafa lea, na tato whi nau e fwere mtanga.
Sa o foi whātou whalainga tātou le amatanga. Lea lau au tawai, wa matanga, wa le isa o ngā masaali po vai. O ai e whai ar whai ungo mene, o le whesidi le nā. Lea na tātou whaasoe le asua nafi. O le au o le malo, o lona teimi le leine. O lona tae au le leine, a wala na nofua inga. Wa ve vesi le tunu i lona nofua inga, e teimi o lona nofua inga. Ia o te le ngā usia le finangalo, o tuna le valvalusia ia le finangalo o le hao le malo. I lunga o le afe maafe o Samoa whaafonga mai. A le mauta Samoa vi inga o le atua, o lo i eile anganga na i laua fionga i le hao mamalu o le malo. O lau teimine nei. O lea wa lua i atua. Wa lua whaatua tuanga wa i Samoa teimine nei. O le whaatua tua i le atua Samoa wa tasi. Ma le whaatua tua o le iloa po whea wa halu ia. O lea lau mai nei whaatua tua nei, e ka milo lis whaatua tua i lungo penga tuai lange whaasara lau i tangata i whafo. Ia e nofo lisi whaatua tua i te tonu, e tāpua i le tunu usei umari lua tau sanga. Ma whaatari tali na whai ngā maro o le tupu le e fio mai ia finale ia le tupu petani. Mana ia nal fina ngalo pesa i le Maleifua. Whaatua tua i le atua Samoa o sala lau tas. O le wha mai ia le fina ngalo pesa i le Maleifua. O siona tua whawhine a manisi fo i o le mamano le atunu. Sa whaita o tonga o latou mata. O latou mata nei ia se tulola o whaafonga Samoa. Sa whaila tau ta o tonga o latou mata i Samoa i le aso le nei. Ia wa umalata o tonga wa manuia. Na o lea ma latou talavai i le whale talavai e talamai e vai e tulu iai mata. Ia ai o atu e le maua se vai e tulu iai mata. Ia wo o ia tama i mea. Ia wale mawhai o na whaatino i na talavai to le fo. Ai asau noa mai nei la le minsta le au o whare mai. I pei ali o le amafuri mai maunga ali i mau. E watana noa mena matananga isi mata e lere rei ainu. O le mesa oa ia pia whapea o le tūlanga na ia. Ia, o le alafa le awara lau koe inga le alu le sami na pupula ila ia le ia tasina awala e fina le mana ia. Ia e, wa usi tangata fuina le mo meo mai mata. Te le reo pala se fo ina aso inu. Fo, e le se mai mata. Alea. O ta whaita o tonga na nei o il whale mai mato o tua o le mamano le atunu. Lea lawa au mai stata o to la tau mata pe ngi kupo o ame lanta o toai. Lea la mai la tau talavaya e o atu whale talavaya le maua se vai e kulu iei mata pe a umanta o tu. E wha malama tuai ai le ni mai mata. Ia, lea. O le fisosoani le na tu atu abatu i le fitawi ma le fina le ma le mele trano. Au si i tala ngona. O lau tina e fo i mena inu. E umalona kipi mei o makalefa mei a vesi mei o ku. Na ngā solo mai leo mai i le tina nga whaile langa fo na. E waha veana to e hio ai le mu le ma le tūlanga na. Pe a umana na kipi kulau lava i whale mai. Le alau te tala noa au i le tūlanga na. Ia ai le ia mo Cecilia lua tutu. Cecilia lua tutu. Ia a whai o le tau mawhitanga na nai whawhangai ia na yo mātua nei tai au. Mai se loto o lua ma se whanau ma oi. Ia tau mawhai pia o tau ia se o le pātau manaba. Ma lo lava ai vai o tau. Awa fo ile avera COVID ma le lima vai o le a. Ai manamea i le tatau mo so i fua malolo ina. Ia tau mamau o tau ma mea na o pua ai mea na. Ia o ele Cecilia lua tutu. Ia tau mamau ma oe te o ali mai o nifo ma no si o lo ai mea na. Ia vai ni mea lele i alo e ai. Ke le pake ka la e saka i lalo ma e ore ai na mea le manaia. Ia peo le whaumanga tuna whenai nus whaasoa fo i pahanga i e lua. Ia tu mai le tātua tunu. Ia le nau abatu le tātua mau. Ia o le tasi dawa le awala le e iei. O le tātua wā o le malo. O le situ e silina tāua i malamalama fo i tātua. A lua lo ni vahanga whaapea te tono se whainga malo. Ia le mo mai le fionga ia tatanoa te sā. Whataro whatu ia tatanoa. Ia, malo so i fua manuia ata noa te sā Crichton. A lo fo i le fo lau i langi mai le nei aso fo.
Ia, whapena foi ono toe, whataro whatu nei vai ngā o tai au, Samoa nei, ma lore so I kua ma le langi e mama, whataro whatu foi, ina I o tātou mātua mātutua, ia le ngata I lea, I o le tapua I ngā tupu mai, ia o paletua matausi, ia o le saoao, ia le manosi o le tātou no, ia mātou te whataro whatu mai Samoa, ia I le nei po I vaenga o le tai au, lau lau a fionga ai no ia va pena foi lau fionga to le foi nei foi vaenga o le tai au ma no le so I fua ma le langi e mamai le nei foi aso Ia, tātou tau whai whamano I le alofa ma le anga le leo le atua I lau fionga le ata noa te Sir Crichton ui lava ina le o maua mai so wata ia ai tali tonu ia o lo o maua lunga le alofa ma le anga le leo le atua I lau fionga le li tustala ia e mei se fo I le whalitua ma le a inga li ia walewa o na tau so ta iatu ia wa fo ia so tala noa mai tātou issues mai Samoa I mea o tupu le a tupu tau tupu mai si o tātou watu nuu whapilipele. Ia lea ua maa amata maa ua, lea ua uma o na tala noa ina fo I le whai unga lea na toi wha lea o ngā ina ta mai ta ilo ia, ia I le iwa se lau kalama lea na mau e se tasi tamali ia lea ua uma na tala noa ina, ua uma fo I o na tala noa ina le lua ai o pati, o lua ai o le vaenga a le hecha a le whātua I le atua ua sala lau tasi. Ia le ua uma foi ona tala no ina e batu ia le fionga le ata no te samanu le uma wa taimi ia po ia se ta upo te fia sau no ia ia ma lo la vale toi kua manuia I le nei tai au lau fionga ai no uva pena hoi lau fionga to le fua ia ma le tātou watunu ia I le nei po I tai au e mana ia la le amata o la upa matalanga vampea o lea o le o sauni nei leo sauni nei le matanga luenga o leo e molia ia le li loia le li loia foi leo petulanga aia ona o lea ua maua mai o lea sa faalafi e a foi e petulanga aia sa faalafi le sunga ia Sam ia malona fale tua ia sivai ia male tamaita fo ilea o Lisa Marie Schmidt o le sa fa alafi fo ilea e ai fo e petulanga ia ia le vaenga le wa ola to wale le pu fa kasima ia a o le mela le tenu pono mo o mafau ia I lo fionga e no pe fa fe la le tulanga foi le wanga le mo lia o I foi o vaenga le fa la o le urunga li le sa pa ia fa matalanga nei a lo teno fono mo ma fau e ke le ala fa ingoro nga li le wa le u fa mai le u fa pe mai ai foi e tulanga ia o le u sa unia tu e fai le wa le o manga mo dia le o manga mo dia le ia petulanga ia ale ufa mai le la no fo le fase e se mata upu le ale sunga ia Sam si vai Melissa Marie le la fase e se mai e alu pui ia ma pui ma malona officialo ia tal waila ia le morianga le ale leo ai ia wa ia la ufionga no fo le tulanga fo le as an officer of the court ia le li ila ia le loia le wa ka kau longa fa ese fa ai unga vo ile ale o te tau na fa ese fa ai unga vo ile ale societe loia o le vangunga hapa inga ia fo ia tangata nei pe o Sam o si vai ma le tamaitai le o Lisa Marie awale me te tau ona ia molia ia le loia le na me le fa pe molia le nofo ma fa ala even though le wa living fa sala la wi le vo ile e vai le vanga le va ko ia o le alanga mangingwa fa talanga le anga le wala ko mo ele va ku e o folona tau va le ala wa va tu neila le ala wa va ku neila le ala wa le mpai ko mai ku le mafai longa ko mai ku
lenga le ko a mo le i le faingo le soli o a fo o le whamtalanga le li le o i fo o a le li le o Samuel ia ua fo ia e ke le a fo pare ko ngure wo ia i le vaenga le ai misa la o le li lo ia le isa le lo ia wale wo faile le whamtalanga fo le wa me i ese ia ma le whamsinonga ma le mata upule wa me ese mai ale se ia we wale la lwa ia to tu la i ho ile le luma le whamsinonga e ta wei po la le mafua anga na lai a ona ia le ta ua i leo ia i fo ia le sunga ia Sam ia o le sunga ia Sivai ia ma Lisa Marie ia matau lia fo i la o fio mai le ata no te sa o la me fa o e sa no matau lia fo i le se malia i le fia mana o mia i leo i le mananga o sa ma le ana su e leo ia e peita ia ne o le maua fa akasi i fo i Lisa Marie ia o Lisa Marie la nga la e fo i mo lia ia le fa au fiufi ia wa te tau fo i la ona mo lia tu ai malelo ia le ia le fa au fiufi ia te au ia wa tala fea ngai le tu langa wa iai ia ai o le mea o le ofisa o le ofisa o loia o loia le society loia ia o la tolo te fai le fai unga mo le loia le mo na ia fo ia o mea o ma wa tau na ia wala ngala na tupu isi loia ia tau fo ina tupu ia o le fa sala ma ave ese malana ia malana loia ia te au fo ia ele fai na tuwa ia mo ia tau foi na lo vai sa na lo ia na o va ai lunga o penga tfa ilangi fa pe ele se lo ia fia tu mo ia ele foi se ke si e fia tu mo ia la la o vai tau ai lunga o penga tfa ilangi sa la mai ai ia o lo tau sa ilia se lo ia mo le na mo le na foi lo ia me foi le e ta tawana o uma tu la fono ia o lo na ia tau lo atu ata no te sa ele ai ele i fia mana o mia ele o Lisa Marie o Lisa Marie na fo ia e moria ia i ta me fa fiu fi telefon ia le ata no fa pe au ia ese Lisa ese Marie por le ngoana banatas o Lisa Marie o le ngoana tasi o le teine le fa pe o le tei o la uli le na mau fa tasi ma to lu si vai ai ese fo ia le Marie le fa ma moli mau le nga fa mai ia Sam o la na fa po liuri ia ese fo ila si na fo ia no le atuno ia le o mam na mat ia o le tulanga fena le tatanoa ia le mena na le sa ula unga ila so nafi le wa ta wa ma tulanga na me tonu ana sa avatu e foi le vai vai ngal tato po kana me la so nafi e toru va ngai le wa tangia mai pena sa no ata tanoa le wa fa po ma va ngal le o final so se yeto loia o le ala me la ma faina fai e o la vai a pongfasio to la pongfasio e le ma fai so se yeto loia na fa malo lon to fa loia ma le fa maonia na so tu la fono ile fa ta un ole wa pakore al palang fa fela na fai le me tonu ana le o te le fina mai le mata po inu le mtanga e vinga fo i le fa masino mana na fai unga le ile i fina le mo meo kalama a fina le fa saina le na tawa a le fa mai na fia tolu a felisa na tolu a felisa ia le wo fa pe wa te ele te mai tai loia sidi ia o la fe tau fa tai le te mai tai loia sidi a le tau anginga mai fo i male fa masino sidi tato le na e foi se manda tu fa pe e fa fe na fa me fa masino sidi o la foi ngofo ia mlisia nga sala te le la ila na fai unga le na fai e so fa va so to la fono ai fa nga pe ya me tu dia puaisia ia sia fa masino fa pe la ia te au lava ia la sa o loia sidi e le fe tau a le vinga no va mtananga le termine e le tau foi na avese tu se loia sidi e fa ma vai le tato fa masino sidi e tu sai mana na fai unga le na fai a fa ma vai tato fa masino sidi ia ona i loro la ia le tunu ia wa uma fena ke alu pe lungo tu la fono a fa la lavenda fa fela na fai le mele ia langa ia pe fa pe o le wa sa no mai ata no al societe loia e fa fela na fa mendel societe loia e fa pe na mai fonta la langa ia fa fe ia le wa pakolo o mela ne lenta o le fianga le tete sili la matanga se wa sapa sui mo fai ngomea wa fe numi ya i uma ia mene ona mafua mai ya
e mafua mai tatou whainga malo i le sava vari le tulafono. Le ala wa pese fa mai sava vari le tulafono, ma ola le tulafono, ala mene, wa le sava vari le tulafono, wa le ola le tulafono, wa ka ape sor, mea tonu ana Samoa, o le winga tonu ana o le upu, wa malepe le tatou whaavai. Ioe, o le malepe le tatou whaavai mai le amatanga, le ala wa malepe, so se mea lava i le sa vari tulafono, o le malepe. Mea moni ana tatanoa e le whamai mau temi tātou. E le si sui lea e pi whai kio mai whapea tātou. Whina le tātou pokalame. Ia vai oe. Ia whamanuia le tua ia ti oe. A o le tau fo ilo whina ngalo lunga le pokalame le mauta Samoa vi inga le tua. Te le lava whanoa e isi pokalame mānei e te whanongo Ai po le ame o mai ei fua ka ko pokalame po inga wala audia ia kai whao. Ata no, na bevesi nei whai mai. O la mo malepe le cha pipi, wa malepe le cha pipi wane. Yo la vai mau popola va sto ina ia malana vaenga. Nga si vaenga fu ile le nga fi mga miangi la ko fi le nga o ese mai ai. Ya na vai fe aru fani la va le cha pipi ata no. Ole ia mo ile ia le tulanga le nawa e sauno ia fo ile le ia ile temi fo ile ese ai ia taofi. Ese manatu, ese finangalo. Ai le fa pe e mawai le mea fo ile matua mkua fulia ia fo ia tanu lole awal tulanga le na ia na ese senga e mo ia ese senga. Te lu fa la putunga ia ese senga. Ai le fa pe la e vai mai lo ia ese senga wa pe lo le o malepe. Oi e very distinct ka upuna e lua o le ese malepe o le ese malepe me tonu ala le na ma nei fa mamla manga le na awa o tulanga na wai o le ala o lo tau tasi la vai manatu le fa mai o malepe le HRPP ai le ai e ye ese senga ia langa o e foi o le me moni le na e su ele me moni e ye ese senga e su ele me moni ia ona tula i mai leo tulanga na ia ele fa pe lo vai mai lo wa foi wa ia ese senga fa pe lo le wa malepe te fa sa o ngana fa sa ona o ngana tulanga na te tau na ia ai no wa ne foi le sa uno ngale nei tai o le malepe le tano ai atatanoa le fa ngwa bang fa pe o malepe le chapipi le o le mena ta o le malepe ma popo pina ai ni me pina tau fa le tonu la ia le al malepe salau kasi me la we fast ele ma faina to me ma sa ali vai ma to le vai ole pato fala ina le firma tete sidi poliale lunga la lo le mata ya to lava a fare ton apply le to fa manino ma to fa ma o le firma tete sidi au mai tonu ia ma ona na o lava na ma popo na sidi atu le ma popo pedale ata le wata me temine al vaenga le o le malepe vaenga le o sala kasi ele enfrento e au mai tom o sia o masali po vai na le winga le po masali po vai o mana fa le la to up to le nei la o mana la lawa le si vaenga ia mata o le si vaenga le si me o sia vaenga fam snog o masali po vai mena ta sala kasi le la wa i vaenga ye lua o le whātua le tua Samoa tasi, ma le whātua le tua Samoa salau kasi. Lea lau tatu ye temine, o whena le whainga malo la o le tunu, o le o le whainga malo salau kasi, o le o le whainga malo o le lopo whema lo tua temine. Le mena nai mo mia e tere, le malelenga le awan malo. O le whainga malo o whangau kasi. Le aina mana ia le whaupunga na ave le sui lea mātou le na oso mai la le ta waro suafa tina ia tanwai ono te whaaloalo tele o tele kau mai a kia le aia nu au te sirikino mai fuapa
Au ke kilo mai fo la laptop pa mo. Ata noa ia se si tatou isu. Nei se tau mal mata pule ya mala mai no. Ele fa pe ole a ka kope fa pe tatou mata. Mena o te kau de fifi fon fukala isi ke. Ole tau fa ri pana to de tu ala la ka fi mai ya se tau abatu fa fo. Ole sa o ila ia tem kisa le moa. Le mere ka o malo o pango. Le fa mai au te asa o ke o fo le nilo ia le mam tu la fono. Wal leva nga fa sala lau e leo le susu e ngā sam. A lai loa e le lo ia longa vinga wa soni tu la fono. Peia le le whaadua ina me au ties le mea le sa talano ina le asua nafi. Le tu langa ngai ai. E na o loa le fina le ngau si lo ia lea. Ona lau te loa wa afia. O lana popo lenga la ia e le o popo le ia sam. O la vai popo le ia te ia. O lea la watu la ia tu nei. E la e matau di fio leo o mana o ina o mai ko inga mafu faunga whape nei. E te la tu fua si matua malama le ia i le official leo to inga tangata le te la tu ai. O lea wan la tu nei o la vai me le te tau no o iai. Nea la mafu e lona maua le vanoa a fina le ale maua le vanoa leo. E mo lia wa ana whape nofo file mu. Sa ungi lo lea e whaina na passport ia malele lo e ke sira fio e tole fo mata no mata ulia fo le sa fa ia le cofund mile e awalo ia e no vengo le ale na umi si kama o sem si e wako pere le sua selengi awalo ia ne ia wala ia la ia ai ronga o se fieng selengi ale o mai Maleifua lo na ia ingol ta ule anga ina le sira me e tu atu mene ia tatanoa e te taula le lo ia lea. Ona sau e tau meisi lo ia to lima wa to ono lo ia ina fola mai. Ia, e to ono lo ia la o te lo la o lisi lo ia le ngaka o mai e le sunga ia Samoa. Ia ta mai tai leo tania. Ia lisi na lo ia. Na walua i, no ngato e wha. To e wha lo ia lea ia e whata tari le tunu. Wa e te taula i pia wha maoni lo ia lea. Tau e ma lo ia ia e wha. Wa me monia ma le loia e ongo le fale loia le company le loia le ia ia tia ia e o la vai e te tau ana molia le mi tonu ale tua wa ngase le tu no ne fa fitauti e o foi la wori fa sala lawi na la to faia tala ma fa lunga matua ia le ala matua ia finale ia leo ia ma mea le whape me le wha maoni leo i le whaingo la tunga venga. A whaiwa mō lia ia lo ia lea. Mō lia umatu matangata ne. Ia matua i mō lia lava. E tali e le ti ngā o lea tunu. Matua ti ngā lea tunu une me watupu. O tāpe ape le tātua tunu. Pau alea le awala e wha mō popo le tātua tunu. Wha mā vai le tātua wha masina siri. O ia lea na whaile unga lea. Lea lea wa tāpe ape ima ma lepe i whapea. Ia lewa na soli. Ia ora le tato sui pale mia. Ia le tau mai fwoi tato mei o le whase lau eka. Ale ia na povi te tonu o le pā povi lea. O mea oma whape nā atata noa te sa. O lo o ai sa i le ninga leo. E nena le pau i o te ngata e moria. E whasolo pea. Lai ei lo ia lai tua mene. E le mai e luma. E mai luma. Ia i fui tangata ia wa umano o mai e te au lisi o tangata ia iai. Ia o te le whasa laua nunga o le ea. A le hao te wawa ai atu lava iai. La e whiwhi wa mai natu lava. E le hao pea e aro alwa. La e pung sa e te iau malam. Ia o le wa watu i le sunga ia Samuelu le ana. Le wa su e Samuelu le ana vinga tua le tato pokalame. Nana no mafofawha penei. A wa tātou wa ora mataupu i sa ini lava po whea tonu ora no whaila mi tonu mataupu ne ata tano. Ia wa matau lia la, e le iaia ma sesini nā i loa, na levan whasa lau vaenga lea. Tasi a Samuel, saulunga le amatanga, i lisi fwoi whasa lau ngā vaenga le amatanga. Ia i fwoi lato Samuel, alo alwa, umbakun ngā Samuel, ai oso ma Samuel o lisi vaenga le New Zealand. Ia,
Ai sa pesi atu tatou e iei le Samuelu le misi. Ia o te le iloainga la le suafa le Samuelu na pau meo te iloainga. Na o kamtiki haonga le na moli mau mai e tufina tuau. Paula na mea na mafuaina a se te ofa o fofuanga ma mau le tua. Ma fofuanga le tua sa ili e mea moni e le iloa tatou. Le ana wha leo te tatou a whai ai maua le awhina le halo le tunu le a tamtitili ngā onga whaatasi matua. Ia tasi nā mea. O le na mai whaupunga whapea nā onga whaatasi matua. O le na mai whaupunga whapea e nofo i kua. Ia na mai le si e tua aulati i nanga le. Ai a maua mai le me nofo le tamtitili lea e nofo mai fo i nā i le mea na tupo le whalawelawe. Ia ma maua mini whamatalanga pe whawhena na le maua nā teimi ai e fwisi tangata i tua o nei mea. E mōria oma. Ata noa o mo kua wafo. Mo kua wafo le nei mea. Mo meo le tama whai o le ki apolo e au whaatasi. E ngā ngāse mea. Lana mea lawa tupu. Mo maleke. Sau lea ka ulea. Sau lea ka ulea. Ia e sau fwoi nei la le alo le tunu pia whape e maua mai whamau nia mai. E sau fwoi ka u fwoi isi kangaka. Ioe. Ia ka ngu fwoi ngā kangaka ka isi kangaka. E o mai whanam le keis lea. E mōria o mara whasa. Wa lele i o tātou le tātou whātou whana inga. I le hotel le ngā ngofu aia. I la vaenga le i tala ia mai. Ia matupe i po a tupe i tongi po tupe ai le tongi ai. E te tau una mai li si te whisu e po ai tupe i tongi ai. Peni kupe le whas. Awa peni kupe le whas. E ka kauanga ma kua maro lore ko ngā pāki yang sana whapea. Mera na. Ia mau mai pea le toa mai pea le tai. E le umma le tātou mtaupu. Malo. Ia, o te taitono fo e lawa fionga le ata noa te sa. Ia le fo whaasala lau mai e le au whaasala lau New Zealand. Whaapea ua pule au ia limongi ia kulou lava le suafa le ala li pule. Ua pule au le ala le pule limoni o i leo i Samoa. Ua pule i fea, ua pule. Ma fau a tangata whaasala lau ia i New Zealand. Le tau wa leo o le suafa o le ala le pule limoni i le neimea. I le fasioti tangata o toto lima o ma. Ai le ai masese o lātou nā lue whaaulu sa tangi e hanga i le mata o pule. Ia le o tātou o le mea na whawhau. A le whai mai wa pule au o limoni se ke whakuta ata noa matole a fua. Ua whawha le pepelo o ke o foi kanga ka whanongo longo i ngeile ki o i le fia manga ngā o i mea pepelo. Nei, o ne mea te tau na maramla mai le tali mea te tanu ai no. O whai mai wa pule, o le sauna, wa pule. Pule limongi leo, pule limongi fea. Ia, tatia ia le upu ia limong. E tatou o sao ari soafa a limong. O lana le pule. E ngalo le vaenga lea, o lea walato a maia, e sao lava le upu. O le hana le pule, e te pule ai te leo mea. Longo vinga. O lea walato a maia wha lama mai le tūlanga o le fionga foi le whaile o tusil vanga whai le chapipi. O le hala le pule, e whaia ina i le atua. I la tatu wawai. La laua mai o le a maia i la le pule. Awa mai li mongi. A la le pule, o le ngoana o lo tu sia i te tonu i te whina le o le ngoa suafa matai. Me la le tau nei ai. La awa mai ala tunga ngana mai. Ia, a toi whai mai loa, le tau a tole ngoa le o whai pule. O le hala i le pule, le watu lai mai. Ia, le ala watu lai mai le pule limoni. Le ala me lawa ia, wakape ape. Me la na ngalo ia te lato, lo ia le mana i le suafa o le pule. Ia e. Tanoa, e se simta koe te fia sau noa ai? Patai ole matau pule le sa tau mawhai e watu ana nafi. Pei tai le i lava te te min tātou tala noa ai. O le awa o te mawhau a uia fo i le pasi. Le pasi lena la vea i kuai le paka. Le pasi lena vea a fo e fōringa fo i le mama. I mama i ave pasi. Le lātou tiu te whai a pēa i esa uma. Wa o le tūlanga te le ale nāma le whaale tonu te le ale o loo iai fo i lele. E fōringa e mama, fōringa e leo manatu mama whai ai i lātou nei. E whai la leo le tūlanga fo i lele
o le tutumu o pasi ia o lea foʻi ou te iai I le matou aiga I le pea o lea foʻi au ke kikilo aku ai I pasi ia foʻi lea I pasi ia e agaʻi gai tafaigata lea e agaʻi au ke vaosole e ke fai ako le lakalaka o ka whainga ka o le tumu ke vai I le tumu o le pases ma le si mea o le mea foʻi le o le iloa lava le ave pasi e le iloa ave pasi ua kumu o le ise mea gogofōiga I kagaka ala lava kua le pasi ua makuaʻi le ua makuaʻi o le aga sala tele lana ua iai le aso e iai le aso e a foʻi e tulaʻi mai ai faalave te tele faapenei foʻi lea ae koʻokele le aufai o le atunuu e a foʻi e aafia ai o gai loa lea o le pei o le mea le taumafai atu ai foʻi lele ia taumafai ia faa limit le aufai tagata lai ai le limiki kolu se fululua ia le aufai o le pasese I pasi lau papakekele foʻi ia e a foʻi kikilo iai pe se fulu iva ia foʻi I pasi faamalu le ua iai gei laiki a o loo faia pea ia le tulaga lea ai foʻi ave pasi lau papa e faakuaʻi e ova kukoikiki o le 5 tagata lau iai kogo le kaavale ae kua le pasi a le ua uncomfortable ai la ia tagata ia e lea na maua muamua latou nofoa ae fai a le amio le ave pasi fai a le amio le ave pasi foʻi lea e tua le pasi foʻi le ga ia fai a ia kumu fai a ia tumu le a foʻi le pasi o le mea foʻi lana le ka ke kikilo ai ua leva ona faataatia mai I le fuafuaga leoleo e sui loa ia tatou pasi foʻi lea agaʻi pasi faamalu e leleiga e faigofie ia ona mai tauina ia tagata o loo iai totolu mai le o kele foʻi ia avagoa foʻi le a faapekumu le pasi ia ga mafai lea ga avaku ia tagata foʻi e avatu leo tagata ia e alo I lau fionga le ata noa te sa le ua maua atu lau finagalo ia faafetai foʻi ia atata noa ia ua e lē taitaina galo ia aʻu ia vaitaimi ia e taule ai o ni taavale ia fai o le tumu ua umaga kasii tutū ia ua o sau ai ma le mea maka sau ai ma popo sau uma ia e tono lenā pasi ia te au ia o tulaga lava na sa tatou ola mai ai o te alofa foʻi aʻu ia I e o loo faia latou pasi mai se lava nei vaitau I le taugatā o le saufuaga ua iai tatou taugatā le pensini te iloa la lava manaʻo na ave pasi seʻi kau faasikuea laga pensini ia ua taugatā foʻi I le pensini latou I sa pena foʻi matou I nei ia taʻatanoa kigaga pasi faamalu atumu ia e kukū ia filifili ia mea e pipii ai ma tutū pau ale mea ia oo I le nofoaga e alu iai pau lea ia atonu lava iai se taimi o lumanaʻi ia na lē toi ai le oni pasi faapena ia tatou ia e faigatā ona fai se manatu leaga o le mea lava na sa tatou ola mai ai tigā foʻi na sala si ave pasi I le ova o lana pasese ae lē mafai foʻi le alofa o le ave pasi ia I le mamalo o le atunuu e leai se te auala e toe oo atu ai ia onei vaitau ua tele taavale ia e maua aiga iai taavale mau aiga e leʻi maua na taavale nei vaitau a taʻatanoa pe iai seisia o mataupu tatou talanoa manu le e maua lou taimi ia manaia te anu se tau fai atu pe se manatu le mataupu tāua atatanoa te sa e tatou whaanongo ai nunga ma whaanoa tele ia tunga mataupu atatanoa te sa o tele tua ia lava ia le mamalo le tunu fai sau pasi pe fai sau pasi wa taunga taso whanga atatanoa te sa malia la o le whetau I fo ia tau fo o penisini o pasi ia matulanga wa iai le teimi nei ia whina le tangata whenga soloai o le mea moni a atatanoa e le mawhaina o taua le puama o whaitio I tangata whai pisinisi nai a inga ai whawhela na ola nei tangata nei lana manatu rato
Dan manatu le malo I fufuanga whapene. E tau lava ona malamlama se mtaupu. E whawhewhea na ola si a pasi msiana whanau ia mawhina le whenga ona business. O lana whi au nei tau mai I le media o tato malo. Tato malo le whale tonu. E le o pasi o tato malo le whale tonu. O tato, e rei peo mātou nei ata tanoa a alu ngere ka wale ngai e varu se furu a whina le a kinomika le whina le te alu ai. Ongo se furu, wha se furu, a mese ala le ongo se furu, ale varu se furu. Sawa sawa. O tato I Samoa, e le ai. A ran me le tupu mai ai, o nei tangata le tamo whainga whina le tamo tāra so whanga ata tanoa. O ki ni ke kai o whai ki o le tūlanga ne, se longa o tūlanga le lei mele maro. Tuam failena ave se fai tionga nei tangata. Ave taxi, ave pasi, lau fai pisinisi, fa fenola. Oia a maila e fina le e fa fiauto, ma ne su malie tu pele mo to e fa amato. Pe yo tu langa na e unga ka fa ali se fina ngalo tu langa le ata tanor te sa. Mo kwa unga ka fa ali. Wa ne ia, lau fai tu ai nu e te tu lava so paskianga kumu e ki ku e menga ke pipi ia. Aisia, nani nei ma malpupuia a wala le lei fo I ma pasi. Nai pisinisi na ia inga Samoa, ia e whinga tāna whea tu se manatu. O te whai teo ina lava tato malo, a whai wasalau kasi tato malo, i ngā whai wasalau kasi pasi. Ioi, o le tupu mas wharlave, la vea pasi, whapena fo tato malo te mine. E o lunga lava sa wei me umane ata tanor te sa, o lau nā tali atu I tato pasi. O te alofa tele nei a inga o whai ala tō pasi. Ia, pio le mea nei e tua iei le taunga tāra soi fuanga, o se whenga le pinsini. Wa ato o tele tangata tonu le pasi, o maua se profiti le pasi. Ai le whapea le sawa le pasi, e le se profiti ata no. A sa le pasi whapea e, umi le mea aluai, e mai whaneaka. Nei a se mea na alu e whale au nanga, ngane ngau o le pinsini ma le taimi. Pe yo tu langa na e le mwhaina o whai tio a data noa I mea lo tu lai mai. Pa wana mea sui al malo. A mai le rei ruma whai whaalita tō pasi whai whaalita mauni whai ngore mele tu la whono mele. Ia, o lea whani me fio le whai nei leo leo ia. Ia, mtu a whinga ta, a whi leo leo me karo whai. Kamu whai me umatangata e. Lea se se le fio la temine e tata noa. Fio la o matangata. Pio le tali atu nai ro mata aku mar wharo tele. Whinga ta tele whai sau tala nei pasi. Malo, papai atu le fawai ole wingo lo manatu. Pe au no fai atu ai. Ole saunga le mu. Ole saunga le mu le songa la, usonga la. O ngā la kulo le kupil whaula. O te no whamo tilo I ngai ka ngaka le ai tuai. I kuai ale paka le sa iai le whaalawe wa whaafetai le atua. Pe ona tali mai le whalmai le pata. Whaafetai sai ngā iai ka kasel tangata na manua. Hoi le paisina te leo le manu. Ia e whaafetai o lau koe ke ai kua. Lau koe ke ai kua. Se o pesile tata tanoa whamole ale. Whaafenga na vere pasi. Na vere pasi mafua mai lea. Mafua mai lea wala, poi mafua mai le. Na vere pasi o ke loa o te loa ea uia pe ona tala fo I se tasi o leo fo I lea. E fōringa mai o le pasi ngauso I kua. Lono winga la. E whatamala le pasi. Whatamala le pasi o ngā waru le pasi oso I kua fo I lele. I male awala. Nga umalola koe a wifo kongu koe whaanu yang koe aduala I le aso nga. Wan la ua manunua ia fo I tangata. I le tula I mai o le talisa o lava o le mtaupuia o le ave pasi. O le whatamala le pasi. O le ave pasi. Yo ale ave ma mea la wha ave se ai le tāua le au nanga o whinano nei a inga ono pasi. Dongo winga la ave pere sala le ave pasi. Ia e wor fa la tele ina fina le matabu o te au fa tele nya ia inga mara to pisinisi ale mai la pasi fa fen fio ale maro de tunu sa sini lo le tato malo rende a mai pasi malo pio ne Australia e pasi malo e fi pasi fina au pasi malo a mai pasi malo pe fa pe la fa meu pasi malo le fio ai fio fo ai la uli ma pisinisi a mai la pasi na mai tu fa nga lo pasi na pasi malo pasi de e pe o belo fesilia tu
langa lo te loa o le awala le si mea o mea na le malo a le awala ia e halu sa luku le pasi e o le pasi na waku le e mo fun la ke do ata no so ska va le ia le anga awala le umia le anga ka va e fa fe na ngai pasi pe le anga ka ko awala mena e le ma fai na fai sa utala ata no a fai o au so tu le pasi o le fa ta mala le pasi le ngoinga ave pensa le pasi tu le la fo tato se sim tau na la fa sia ko ku du ngai le e se sim tau pu tata no te sama no le ma wa tai e manga ye foi le mai lungo le mata upu le e le vaenga le upa pe le wa foi wa ye le vaenga la uli foi le to tono le parlamento ale mea ka ku ke mara mu mai nga le lua vaenga nga le lua vaenga le HRPP ma le vaenga le fas e le ise vaenga la uli ia le la wo fa longo tu nei e se me wa lu ye foi le wa e se tanga ta voi le e muri ya la uli e se tanga ta e muri ya pia me ale me ai e tau na ye kasi ale vaenga fa ku fai pa wala le me so o le kon I lo mana tu ye longo winga o le convenient o le arrangement le la adward way ya fa pe o le banka ka unga wa le me sa tau na ye lo fionga to le fo o le me ka o le turi sa o le me tau nei we le fia ye lo to tonu le pas ia un ma vai lo le o le me te tau na fai wa elise me fo le lo wan I fai pe ala vai ai fai pe le vai nga le nga pa lo ka mai o ko wa o le me sa o le na o le me fa maoni fo le na o le me fa maoni le na o le tau o le a fo we resign pe a fa pe we fa ma o nga o le ka wi lo fu ma le fu nga le fai nga malo ngai resign lo la ia we lo la o le me ia le me o le mawai lo fai ngu me la le sa pa lo ka mai it's only for the convenient o isi tangata ale la ko so inga fa pe ai le tato o tu no la a fionga to le po a wa tu langa to wala na le te tilo ia I le tu langa le fa pe o le o ala le si va enga le okay o fo pe a fa pe wa le fanta ta wona sa no ia le fionga te mai te pa mia e le fa pe la fa ia fa pe e le fa pe o le mai mai mo sila mata po le ka ko ku ale la me ngai le pa enga le foringa fai fa fa le malo o nga ran nole e sale me o nga ila ko e sele me e o ile fast ale me ka wonga ye o ifo o mai fai le fast ole a foi ole merna le sa pa lo taitanga ai le fa pe ai ko ke wifo o mai pa lota ai o lo wa ese ko ka konga ia nga wale o ka kala ko pa ko foi me ko kongu malo I le taimi foi le kupo I fa le kong pe fe e le fe kawi le me le tu la me taimi le nei lo fionga to le po ya wa I o le makua I le fe kawi o le tau o le o le tau o le fo I le atu nu le mele o lo fai nei tu sa le ata no la fa le te sa no tu sa le mele e pina le ma le fo in ma mai fo tato fa so nda tu la mele va nga le e fa le la to va nga le to tonu wa de mo ki no e fa le dei o le va nga le tonu o le SNTP le ia le sunga ia balasi ia o le lua o le fast le olo ma le tinu ia malato umane le uta to do ai den fa popo to malaudi ia vai ngonga todo o le pule ono ma tu mua e de la to sui asai ton ia e finga tala na tu tonu fa mo Samoa lana ngaru da vol sui fa mo Samoa ia vai ngonga fa i vai ngala vai ngatu to tasi le fia me le fionga ia toala pon fasio o vai nga te tele ia fa le se te tonu I le la tu fa tasi uma la to ngoa tu fa pa fala isi to toru le ai fa ngalo le upu fast la to la ia to fa mamna me ata no walu mata upu o le la wo ve vesi ne le va nga le
Wale lo ni dan vaenga le peran me mo fai nei. Wa fa di vaenga le tot o si vaenga le sela to sui to to le sui o le SNTP mal tu to tasi mal vaenga le ka o le fast. O i dan fast lo vai doinga. Le wa vai doinga dan fast wa lo la fast ai o le si fast le ye tato mal vaenga fo le o to ma o la pile i la udi. Vaenga na le. Ne no fa tu fa la lave e to to no le fast. O lea foi lau fe me mea i mai nei la ia wala si. Po fe me tutu wai pe au mai i le toa male o la pia la uri. Ia pe au mai i le fast lea la fina le tu whaatasi ma tuto tasi. O le teimi la nei. O le tau fai tutu. Ia na mau whawhatala i le kaikai o le. Se tasi foi o sui tau aloa o le pule ono matu mua. Wai el pe ala nei i fina i nei Australia e pe ala le sita mari. O fa longa i tara fa sala tu fa mai mo kwa la wa le tai tai le pepelo la uri. Ya. O mai le ye, fa mai o le makwa pepelo ni tanga to la uri. O kai ko kongo le ko fa le. Ne na mo ta va ai ne le i ni mta o pule le wa finale wa tu la i mai nei ata ta no te sa. Fa ina o le pule ono e sala fa ma tu mua le o fa mamuru for example. Ya. Le la wa tu mai ne tu to tas. Ia la watu tu mai nei le fast le nga iai ia fina le olo ma le tinu. O le wa mai i me le iai fia me. Ia, le la watu wa aina iai. E ka kaulanga mano lo la uli wa lato. E li la vere konga ko whare. Le la upe wa ko o lima i pa ki ia. Le la wha filifisasi ele mea. Le la fwoi na mafu ai. La ngai le isengi la lato i tonu le ai inga lea. E tu whaatasi lato. O lea la waka kia mengai, o lea la le solution po lea me te tau na whai ata tanoa. O lea o le malo, e te tau lona step in e tatu ao le malo. I te tono le temi nei. O le watu lai mai nei, ua le ma whai na whai te tatu atu nuu, ua lua vaenga. O mea ia tau whamatala san afi, a lea tau whamatala tu disi vaenga silini taua. O le mea mua tau na whai, e ta tau na wha malo loe fia me la uli. A fai e lato te le mali lia mele fa maro lo. Ia, o na alu le tato malo, o le iai le te sili ma le HRPP, fa alu le malo. O le mele no lua, a le fai e fia me le melea, e te tau o na fa maro lo le ao le malo, i fia me. Aisea, langa i le mawhai o na alu fa pe tato o tinu. A lofa le ao le malo i le mamaru le tinu o kaun kāso i fuanga, lai no le me tau na fai. Lai no le me tau na fai. O le musu ina le nganga pa ia. Ai le usta ia. O le anga sala ata noa. Pena sau noa le fionga te sili. I le teli o te me whaata tanoe nunga tata pokalami. Longa winga. A si da fia le ao le malo. O le me le tau na fai. Ai le faia. Ala. Ia, o le sili na loa watu ni tae au. Wha umatu ese manatu ata tanoa. O le musu le nganga pa ia. Wa ma lepe sa moa te tau na fai unga. Ma maine mani lenga, ai le whaia. Ia, ole na. Mano, ata noa, ia, matuia lea manoa, e pise me toi fia sau noa mai ai, ia sau noa mai, ma wha uma mai fo i lau sau noa anga ia ono o tatou tanu ni fo i tai au. Ia, whaptai a lau fionga e nuu, a mise fo i lau fionga tole fo i sau noa anga matango pi o le nei tai au. Ia o te langona. Ia ua mai atua i foi ma la uwaenga i Samoa i le nei foi i tae au. Ai o le whamoemoenga au tūlawa. Ia la whapea foi o na alofangia e le atua le nei aso i tūlanga o le tātou o tunu. Whe au te itasi a inga te tau na whai ia mātou te tālo atu ia matāpua i atu. Ia o whaatino pēu tau whaiwa. Ia i le nei aso nisi foi o tangata o le tātou o tunu, ia o le a wai tu foi ngā ruenga i se teimi o le nei aso wha manuia le atua, ia i fuafuanga umalama o le nei aso, ia e whapena foi ia lau sunga e nu ma lau fionga tole fo, ma le sunga ia mai, ia mātou te tatalo i wha manuanga lo tātou o tua, ia e sao mauri e foi lo tātou wha moe, ia i le nei foi aso. Wha malulu atu foi se upule tau tamari i le whaafonga mai Samoa. Ia am tātou te telitonu. I o la tātou toe wheiroa i foi se teimi o lu mua. Ia wā foi wha ngaso longa foi o Porkalame.
ia ale mauta Samoa vi o le tua e whaftai e tuai i le nei fo i tae au maloutou temi. Ia o sa mātou whamtalanga i le nei aso rofangia i le atua i le nopia ia i o le tātou o tunu i fufuanga ma whātitaunga o le nei aso tātou tu e wheiloa i se teimi o i luma ia ai li ofo i whai o le nei vai aso mātou te pātou whama whaasoi fua atu ia manuia ia le tapo inga le tātou o tunu whapena fo i lo fionga to le fua ma ainu u ia i ngā ruenga whawhena iai ia o le nei fo i aso ia whamanuia lava le atua i fufuanga o le nei fo i aso aso lulu e pe ona iai ia so i fo ia ma whamanuia atu le atua le nei aso. Whapena fo i lawa fionga le ata noa te sā, manuia te le nei aso i ona ftoenga ai wha so i fo ia mo nei taimi. Toi lima minute o na tāre o le itu la iwa i sini au se tālia. Tātono fo i Samoa i o le whai unga leo le tātou po kalame mo nei aso. Tātou toi whelo ai fo i le tātou po kalame i le aso atai au ma le fionga i le ali i fo mai. Wa fo i a ngase o lo a whai na ai le mamano so tātou atunu. A whai fo i wai ei se ngangana wa le tautamali i Samoa i lau whaafonga mai. Fale ia le fale o le atua lo fina ngalo i mangalo ele o nanga le mauti Samoa vi ingo le atua. Ma taitere ni mato au tustusi lungo apio folinga manungo le YouTube. Fa manuia le atua mo o tau umane yaso e mesfoi. Mai moa mai tono fale fai ngā nuenga o niso le mamano le atunu o lungo le anatele. Ma ua le mano sim pui au angali leo le atua. Ia wari su ino tamau ainga mo na yotou ainga. Tapua inga sunga i whawhianga inga mwhalitua e mese fo i leo sina se tātou atunu i maota malawa. Ia iai ma lea nganga pa ia e manui ai ne yaso. Ia ua ngalo ana usu se pese e wha manui atua i lea so whanau o sio tamai o olive. Ia litiana a lua mano. Ia wa atoa i lea so neilo na lua tausanga vi ia ai lea tua. Loa lofa ma loa ngalelei. Ia i wha awala mai pēr, fua i mai pēr nei tamai olive. E wha atoa tele ei, nei au ainga to i titi ma to ngao ngao, wha tai tele tama, i lau fesoa soa ni mai, ai wha soi fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au setaria. So mai, ia fina, le taua lelei, le taua o tau, lo tatou atua, e au mai tatou, e au na le mana, e mai, le taua lelei, la taua Yesu. Bye bye, ia fata mata.